Ұлыбританиядағы қазақстандық бақтың меншікті тілшісі, журналист Ғалымжан Қараманұлы Лондон көшесінде бір қызық ролик түсіріпті. Ол көшедегі адамдарды тоқтатып, сауалнама жүргізген. Қазір біз Лондон көше жүргіншілері арасында сауалнама жүргіземіз. Көмекшілері өзінің балалары Кәусәр мен Алмасбек, ұлттық киім киген. Can you guess the country from their outfits? Журналист адамдардан балалардың киімдеріне және көк туымызға қарап, қай елден екенін табуды сұрайды. Өте қызық тәжірибе. Қазақстан туралы білетін адам көп екен. Is it Kazakhstan? Yes. Kazakhstan. Yes. How did you know? I'm good at facts. Yeah. What do you know about Kazakhstan? Nothing really. So it's Kazakhstan. Казахстан. From now you know. Білетіндер де бар, білмейтіндер де көп екен. Біздің міндетіміз білмейтіндердің қатарын азайту.